Wel nawr te, da ni wedi symud nôl at y gwartheg Limousin ar Heifer hun di hwn yn sy'n Heifer. Mae Owen Llyr o'r thyn, mae o di ymuno a fi ag Arwel Owen wan. Gan bod yna gymaint o wartheg yn y cystadleuaeth y Limousins. Y mwyaf niferus yma, boes, o'r ambryd siwr o fod ydi. O, yn hollol dau. Mae yna dros 12 o effrod yn y cylch ar y funud, a mae yna lawer o glasses wedi bod fan hyn yn y gyfrina'n does Owen. A mae Owen ôl efo ni dwyd. Wedi colli pwysau hyn Owen. Na dwi'n gallu neu ni math o ti. Mae'n un awr te boes ffwr â ni. Dosbarth mae un wedi cael ei thynnu fewn. Mae'n neis yn pasio fyna. Y beirniad ydy hwn, yr un beirniad y bore fe, mae'n siŵr yn de. Yn beirniad i. Ac fel gwelwch chi, llon gwlad o heffrod yn hyn. Safon ar uchel eto Arwel? Wel, aruthrol o safon, Heifer Robert Graham yn sefyll yn gyntaf yn Mancw. Mae hi wedi bod allan ambell waith yr hama, mae rhain yn gwneud y show circuit. Bobl llefrith ydy rhain, ie? Ie, bobl llefrith ac yn cadw bichod jerseys ac yn gwneud cream fyny yn Sterling a mae gen nhw Graham's Dairies ac hefyd yn gwneud iogurt a bethau fel la. Fferm teuluol, mae'n fferm fawr ofnadwy wan ac yn rhedeg y gwarthag Limousin yma i fel hobi ac hefyd yn mynd allan i ddangos a mae Drew Hislop yn dangos yr heffrod iddo fo heddiw. Maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn yn gweld hyn o papur. Mae'r Limousin yn rhoi poblogaidd yn dyfais ti hefyd, Owen? Maen nhw'n fryd hynod boblogaidd. O ran y brydau cyfandirol, maen nhw'n bell ar y blaen sy'n ei ddeud yn Bryden. Mae hynny'n angos fel mae'r cenhedlu bob blwyddyn yn efo ac fel mae'r sioiau yna nifer fawr yn bob dosbarth yn oes. Oes na, mae yna ddosbarthiadau niferus a cry iawn yn y bryd yma. A mae'r lliw, mae'r lliw dwfwn coch yma a mae'r lliw golau yma. Does na ddim gwahaniaeth. Yw'r lliw rili ar ein os oes rhywbeth mwy poblogaidd na'i gilydd? Wel, yn y wlad yma, maen nhw yn... Mae yna rhyw preference i'r lliw tywyll. Ond pryd ydych chi'n mynd drosodd i Ffrainc, maen nhw'n licio nhw yn ole, yn lliw golau iawn bron fatha lliw blond aquatine. Ond yn y wlad yma, di'r lliw yna ddim yn neud y tro o gwbl na chdi ar ôl. Na, mae'n beth rhyfedd fel mae bobl yn licio nhw'n dwyll, fel bod nhw'n neud y lloiau sioe yma hefyd, mae'n canllun trwyo di hwnnw. A wedyn mae o mynd o fanna. Mae aml i linell yn y lims chwarae teg. Mae nhw'n neud y gwartheg yma yn y sioiau geia yn der, gwartheg tew. Wel, mae'r sioiau ifenc fan ni go gyfer ar flwyddyn wedyn. Maen nhw'n gwerthu'n aruthrol yn dyn nhw. Baby beef yna. Yndi na, mae'r gwartheg baby beef yna, mae'n rhyw ddiddordeb anhygol yn nhw'n does. A mae'r prisiau am yr ei gorau yn gallu bod yn angredadwy weithiau. Yndi mae o. Mae werth gweld y dyn tu allan fan ar hyn o bryd yn se. Mae'n waith berniadu ar hwnna. Oes. Mae'r Heifer wedi cael ei sefyll yn ail allan o fiches fach yn lawr yn Somerset gen boi o'r enw Nick Hill. Does gen o am llawer o wartheg, mae wedi prynu honna fewn gen Willow Lodge. Mae'n Heifer dda. Christine Williams, mae hi'n partner yn bridio. Di, ac yn bridio ac yn jydgio pnaw yma fyd. A mae'r dangoswr yna yn dangoswr dda, dydi. Arbennig. Wel, dwi'n siŵr, dio ddim yn mynd i newid i feddwl. Mae wedi tynnu nhw fewn. A'n dewch chi nôl mewn eiliad, byddwn ni'n gallu deud o'ch chi'n union. Pwy sydd wedi ennill y dosbarth i'r heffrod hun. Be wedys ti oedd enw'r beirniad eto? Gary Swindlest, Proctor Farms, fyny yn Lancashire. A mae o gen efo swp anifeiliaid i roed yn i'r hes fan hyn. Yn does dwe? Oes. Mae o'n beirniad wedi barnu, Ffrainc, Werddon a lot o sioiau yn y wlad yma. Ac wedi prynu teirw da ac wedi prynu females gwerthu weld. Chwch yr llun na da ni'n edrych ar. Ti'n res yn de?
Ia, na, maen nhw werth i gweld yn dren. Yndyn nhw. Mae'n ddosbarth cry iawn yma. A mae'n hyfryd meddwl, chybod, mae ddigon teg i ni ddeud hyn. Mae'r gwartheg glas Brydeinig, mae'r lims, mae'r Charles. Ond mae'n wych, fel mae bechgyn y wlad yma wedi cario'r bryd o ymlaen yn dydy. Sa'r un bryd wedi gwrthygu wedi dod i Brydain a Chymru, nag oes? O, nagos yn hollol, de. Swn i'n dweud bod Graham's Melody yma'n mynd i ennill y clas yma, to. Mae hi wedi bod yn ennill mewn, wel, yn y sioer fyny'r gogledd trwy'r amser. Mae hi wedi cael ei wedi ennill hwn. Mewn clas cry ofnadwy. Mae rai fi ddeud, mae o'n dosbarth cry iawn, a mae hi yn sefyll allan, ynddi? Bod o'n dosbarth mor cry, mae hi yn ennill yn hawdd, dwi'n meddwl. O, mae di ennill, na un peth dwi'n gael ei ddarllen bob wythnos ydy'r Scottish Farmer yna. A dwi wedi gweld llun hon fwy nag unwaith. Wel, meddyliwch, mae clas yma'n mynd o gyntaf mis Awst 15 i June 16. A mae hi wedi, mae'r effa'r Ianga yn y clas a mae dal wedi ennill. Dipyn o gamp yn dweud. Dipyn o gamp. Dipyn o gamp. Ond mae o weld, pan nhw'n edrych na ti fyna. A ti weld, se ti mewn amal i sioe, se ti mynd ar gweithio adref, se ti'n meddwl, wel diolch beth o, yn eitha rade. Mae hi allan o amputyn elgin yn dweud, tarw o Gogledd Iwerddon sydd yn breithio yn arbennig o dda. Mae'r gwyddelod, wel, maen nhw wedi dod fyny yn y fydd y breidio. Maen nhw'n bob bryd, a maen nhw'n modlon talu am y gorau fydd yn nhw. Yndan, gyda ddiweddar, mae'r Limousin o Gogledd Iwerddon wedi bod yn dominyddu'r prisiau uchel yn cael ail. Mae'n un hollol wir. Maen nhw'n dod â gwartheg dros y dŵr. Maen nhw'n dod â gwartheg sal dros am y cost mae o. Mae yna 2 o fechesu wedi cael llwyddiant aruthrol yn cael ail efo'r bryd, ynddo. Ac wrth gwrs ar ddiwedd y dydd, mae llawer iawn o'r bridwyr Limousin yma. Maen nhw'n neud yn dda, maen nhw'n cadw'r efuchod a'i gwella nhw'n o iawn cyn i gwerthu'n gig, ynddo. Ond daw, maen nhw'n rhoi smart yn dyn nhw ac yn gredio'n dda. A mae'n bwysig yn dydy, os allu di diwedd y dydd ar arian bach go lew, mae gobeith yn ysau. Wel ia, mae'n bwysig cynhyrchu be mae'r ferchrad isio yn dydi. Deis gwrs bod o. A dim jyst cynhyrchu at y sioe, wedyn mae'n bwysig bod yr anifeiliaid yn gallu gwneud y ddau beth. Mae'r bryd yma chwarae teg, mae'n rhaid gweud. Pen yn eist yn nhw. Dwi'n cofio pan o'n nhw'n dechrau dod a dod i sioe Smithfield, oedd y croesiad cyntaf ar yr heffrod, ond nhw'n iwsio'r lim ar yr Aberdeen. Dawn, ond nhw'n heffrod neis. Dychynllu, maen nhw'n croesi hefyd ydyn nhw. Ond den, maen nhw'n... Mae'r Limousin yn y fewch, yn y fam, yn gweithio'n dda, Andri. Dim rhaid chi gael wrach bewch Limousin byr i buchesu masnachol ddim yn gweithio o hyd, ond ddim yn twtch o Limousin, mae o'n gweithio. Mae o'r un fath mewn creadur, boes, a gydio mewn dyn ynddo. Ochr y fam sy'n bwysig ynddo. Yn tedwa. Ochr y fam sy'n bwysig. Ar y ddechrog. Fel nhw chi toc.